Nā, e toru ngā kapa e haere ana ki Te Matatini hei ā tērā tau hei ringa pīkau i te mana o te rohe nei o Tāmaki Makaurau. Kāre Te Waka Huia i whakaae kia whakaahuangia rātou e Te Karere, hoi anō i tuatahi rātou. Ko te kapa i tuarua ko Ngā Tūmanako, ā, ko te kapa haka tautōhito o te katoa, arā, ko Te Rōpū Manutaki o te marae o Hoani Waititi i tuatoru. Me te aha, i tino kaingākau te marea ki te rōpū Manutaki i te whakataetae ā-rohe o Tāmaki Makaurau i tēnei tau. Ohorere ana te tokomaha i te korenga o rātou i uru ki Te Matatini i te tau 2012. Engari, he taonga te wareware. Ā, e titiro whakamua ana rātou o te rōpū Manutaki ināianei ki Te Matatini ka tū ki Ōtautahi ā tērā tau. Kātahi te hokinga mai a te rōpū Manutaki ki te mura o te ahi. E ora ana tēnei o ngā kapa, ā, kua roa mātou e, e, e kāewa noa ana, e rere noa ana i ngā rangi. Ko te rōpū Manutaki tētehi o ngā tuakana o Te Ao Haka, ā, i tīmata rātou i te tau 68. Heoi, ohorere ana Te Ao Haka i te tau 2012 i tā rātou kore whai wāhi atu i ngā whakataetae ā-rohe, engari he wero anō mā te kapa. Kāre he He whakataetae i tū atu hei hiki, hei utu pea i tērā nama o ngā tau e rua ki muri. Kei aku whakamarumaru, kei aku whakamataku. Kāore te tangata nāna a Manutaki i tīmata i tū i ngā whakataetae ā-rohe nei, heoi te āhua nei, kei te hoki atu ia hei kaihaka mā te kapa ki Te Matatini a tērā tau. Tatari au mo te hui a motu. Ka puta noa. Timata au i te te trainer mo tenei whakataetae a a rohe nei, engari na, i haere au ki Haina, haere au ki Mareia. Ko te kapa o Ngā Tūmanako he kapa e whai tūhonotanga ana ki te rōpū Manutaki. Ko te mea nui ki a rātou, ko te tū. He rohe kotahi mātou, nā reira, tēnei mātou, te kapa o Ngā Tūmanako, kua tae ā-tinana mai ki te tautoko i te reo karanga o Tāmaki herehere i ngā waka kia whai tūnga ngā kapa ki roto i Te Matatini. He mea nui tēnā ki a mātou. E rima ngā tātāwhāinga ā-rohe e toe ana hei ngā rā whakatā, ka tū ko ngā whakataetae ā-rohe mō te Tai Tokerau me Waitaha. Anzac Pikia, Te Karere.